hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I muri aʻe i te heiva tūʻaro nui o tei tupu na i te haupoʻo ʻāmaha ʻāvaʻe i teie nei, tē faʻaineine ra ʻo Vahine Fiero nō te haruraʻa ʻaito nō te ao. Hōʻē ʻāmuitahiraʻa ʻāpī o tei haʻamauhia i teie pae poʻipoʻi nei nō te ʻaro i te mau rāʻau taʻero i te fenua nei. Inaha, e fifi teie ʻūʻana ra i ō tātou nei, e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau, e fāriʻi roa mai tātou iā Heimoana Leeds, ʻoia te mono peretiteni mātāmua nō teie ʻāmuitahiraʻa. Mai Tahiti e haere atoʻa tātou i Raromataʻi, tē ʻōpuahia ra e haʻamau i te rāhui Uturoa, ʻua tupu te rururaʻa nō te tuatāpapa i teie ʻōpuaraʻa, pāhonoraʻa i roto i teie veʻa. ʻEi ʻiritiraʻa ra i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana māʻa nei, e hiʻo mai tātou i te oraraʻa tōtiare i nā pō nei, e i teie poʻipoʻi, ʻaita te mau tāuʻaraʻa parau i rotopū i te peretiteni Brotherson e te ʻāmuitahiraʻa ʻaupūpū a te FRAPP i nuʻu noa aʻe. Te auraʻa e tupu iho ā te faʻaearaʻa ʻohipa ā mahana piti i muri nei. Tē mai ra te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Esther Cuneo. On n'est pas là en train de, les autres, qu'est-ce qu'ils ont à proposer ? On veut savoir quel est ton projet à toi. I te hora 9 i nā pō nei, ʻua tupu ā te fārereiraʻa i rotopū i te peretiteni Brotherson e te ʻāmuitahiraʻa ʻaupūpū a te FRAPP nō te tāmata e tātara i teie fifi. Inaha, te fā ʻia ʻore te faʻaearaʻa ʻohipa ʻia tupu. ʻAita rā i manuia, ʻua mau roa aʻe nei te tāuʻaraʻa parau i niʻa i te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa i te moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa i roto i te tuhaʻa catégorie D. ʻUa tārena faʻahouhia te hōʻē fārereiraʻa i te hora 10 i teie poʻipoʻi nei, ʻaita atoʻa i manuia. ʻUa haʻapāpū te peretiteni ʻia tupu anaʻe teie faʻaearaʻa ʻohipa, e mau roa ʻino te fāriʻiraʻa rātere i ō tātou nei. Inanahi pō, ʻua haere mai rātou, e ʻua fāriʻi rātou te pāpaʻiraʻa nō te ʻīrava mātāmua, te ʻīrava piti, te ʻīrava toru. Tā rātou noa e fāriʻi ʻore ra, hinaʻaro rātou e, rātou e nā mua tē ʻite te mau ʻōpuaraʻa e tuʻuhia i mua i teie tōmite a te mau piha ʻohipa a te hau fenua. E ʻaita rātou hinaʻaro e tātara te faʻaearaʻa ʻohipa, hinaʻaro rātou e ʻia vai noa ʻōna e, mai te peu e riri rātou, rave faʻahou, parauhia paʻi nā roto te reo tipe e suspension. I te reo o te ʻāmuitahiraʻa FRAPP, ʻaita te peretiteni e rave roa ra i tōna tiʻaraʻa faʻatere o te fenua. ʻAhia atu ra taime mātou i te fārereiraʻa a te peretiteni, e ʻua ʻite roa i tōna feruriraʻa e taʻata tōʻu terā manaʻo, e taʻata tauiui hā noa te manaʻo, ʻaita e mau, ʻaita hōʻē ʻāveiʻa. Tāna noa e ʻite e hinaʻaro ʻōna tāmatamata mai e tā mātou i ʻōpūpū pāruru e roa e ʻohipa, e aha tōna pūai. ʻIa au ra te haʻapeʻapeʻa ra tōʻu ʻāʻau, te haʻapeʻapeʻa ra tōʻu feruriraʻa. ʻAita e nehenehe e tāpeʻa i roto i te roaraʻa tau e, terā e te hōhoʻa faʻatereraʻa. Haʻapeʻapeʻa roa e, ʻeiaha, nō te feiā roa e ʻohipa, haʻapeʻapeʻa atoʻa roa nō te nūnaʻa teie nei fenua tō tātou. Ananahi, ʻaita e taʻahia ra, e aha te ʻohipa e tupu. I teie mahana, ʻua mau roa ʻino te mau tāuʻaraʻa parau, tōna auraʻa e tupu iho ā te faʻaearaʻa ʻohipa i teie mahana piti i muri nei. Nō te peretiteni o te hau fenua, e reva atu ʻoia i teie pō i te fenua Farāni. Terā, e vaiiho tātou i te oraraʻa tōtiare, hiʻo mai tātou i te parau nō te tūʻaro, tē hōrue iho ā ra, inanahi nei nō teie, inaha, nō teie matahiti, e ō atu ʻo Vahine Fiero i roto i te tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō te ao CT 2025, nāna e amo i te roʻo o Pōrīnetia e te fenua Farāni, tei roto ʻoia i te faʻaineineraʻa. ʻUa fārereihia atu ʻoia i tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa, iā Andy Ebb. Tē vai noa ra te ʻanaʻanatae i roto iā Vahine Fiero i teie ʻōmuaraʻa matahiti. ʻAita ʻoia i faʻaea i te faʻaineine iāna noa atu te mau ʻōroʻa Noera e hopeʻa matahiti, nō te mea, tītauhia te tahi faito ineineraʻa pāpū nō teie tataʻuraʻa nō te ao. 6 ans que, ben, j'essaie de mon mieux pour me qualifier. Et donc, voilà, enfin, enfin sur Tē nā ʻō nei te reo Vahine Fierro, tē tuʻu nei au i te hopeʻa ʻia ō atu vau i roto i teie tataʻuraʻa o te Dream Tour. ʻUa tāmarū maitaʻi vau i tōʻu tino, parau mau e matahiti teie nō te mau tataʻuraʻa. ʻUa tere au i te fenua Vaihī, i te ʻāvaʻe i maʻiri aʻe nei nō te haʻapaʻari i te feruriraʻa nō teie mau tataʻuraʻa i muri nei. ʻUa hoʻi mai au i te fenua nei, e teie mau mahana i muri nei, e hoʻi faʻahou vau i te fenua Vaihī. Sur les vagues de plage avant de repartir sur Hawaï. ʻUa faʻanaho Vahine hōʻē tārena faʻaineineraʻa taʻa ʻē nō te tāpae i te faito maitaʻi roa aʻe nō teie tataʻuraʻa nō te ao. Je surfe le plus possible et ensuite, j'ai une heure d'activité sportive où je Tē faʻaheʻe nei au ʻāpitihia i te hōʻē tuhaʻa nō te faʻaʻetaʻeta maitaʻi i te tino. Horohoro atoʻa vau ʻia pāutuutu maitaʻi i te tino, tē ʻohipa atoʻa ra vau i niʻa i te hutiraʻa o te aho, e te ʻohipa faʻahiahia o tāʻu i ʻite i te fenua Vaihī, e ʻāmui mai te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻaito vahine e tāne nō te hōrue. ʻUa hoʻi mai au i te fenua nei nō te faʻaineine maitaʻi, hou ʻa tere faʻahou ai i te fenua Vaihī nō teie tataʻuraʻa. Faire une bonne pré-saison, et puis là, je suis revenue pour me ressourcer un peu, reprendre des forces, et puis ensuite, voilà, je repars dans quelques jours. Tē tāmau noa ʻo Vahine i te haʻafaufaʻa te fenua nā te ao, tā te feiā hōrue nō Tahiti e teʻoteʻo nei. C'est tout ce qu'on attendait depuis un moment, là, elle y est. Tataʻuraʻa teie o tā mātou e tīaʻi noa nā teie mahana, tītauhia e tūraʻi te mau faʻaineineraʻa. Mea haʻapaʻo roa ʻōna i te parau o te māʻa, e tamahine teie tei ʻī i te tiʻaturiraʻa, te poroʻi ʻia faʻaitoito. C'est un athlète, quoi. Allez, Vahine, allez, 2025, hein, c'est pour toi, hein. Let's go. Ah bah, c'est carrément méga, Vahine Fierro sur ʻOaʻoa iti rahi tōʻu i te ʻiteraʻa ia Vahine Fierro i roto i teie tataʻuraʻa. E teʻoteʻoraʻa teie nō mātou. Tē faʻaineine tāmau noa ra ʻōna iāna, e tē tiʻaturi nei au, e faʻahoʻi mai ʻoia i te mau fetiʻa ʻauro. C'était. Elle est prête, hein. Et ouais, faudra juste garder la forme. Ben, je pense bien. ʻUa ineine ʻōna, i tōʻu manaʻo, ʻia tāpeʻa ʻo Vahine Fierro i teie huru pūai tōna, ʻia ʻamu tano atoʻa i te māʻa, tāmarū i te tino, e ʻia tāpeʻa i te paʻari, haere roa i te pae hopeʻa. Prêt, quoi, hein, quand t'arrives à ce niveau. ʻŌmuahia teie tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō te ao, e te tuhaʻa mātāmua i te vāhi faʻaheʻeraʻa piʻihia Pipeline i te fenua Vaihī, piti hepetoma i muri nei. E i te ʻāvaʻe Fepuare, e tupu te piti o te tuhaʻa i te fenua Abu Dhabi, i roto hōʻē vai ʻauraʻa e hāmani te mau ʻare haʻavare. 13 tataʻuraʻa faʻatupuhia ʻati aʻe teie ao, i te roaraʻa o teie nei matahiti, tā Vahine ia e faʻaineine maitaʻi ra. L'année est divisée en deux, il faut E piti tuhaʻa i roto i te matahiti, e tītauhia e manuia i roto i nā tuhaʻa e piti, ʻa ō atu ai i roto i teie tītiʻaraʻa o te tataʻuraʻa Dream Tour, inaha ʻaita atu e fā, ʻo te haruraʻa ia i te pera paio. Cinq à Cloudbreak pour être championne du monde. Rahi te mau tere nā te ara, rahi atoʻa ia te parau nō te faufaʻa, auaʻe rā ʻua turu pāpūhia ʻo Vahine e te tahi mau taiete, nā rātou e amo i te mau haʻamāuʻaraʻa. Haʻapaʻo noa ia ʻo Vahine i te tāpae i niʻa i te tahi tiʻaraʻa faʻahiahia roa o teie tataʻuraʻa. Te tahi atoʻa parau ʻāpī nā tātou, hou ʻa fāriʻi ai tā tātou nei manihini, hōʻē ʻāmuitahiraʻa ʻo tei haʻamauhia i teie poʻipoʻi, e ʻāmuitahiraʻa teie e ʻaro nei te parau nō te mau rāʻau taʻero mai te ʻāitea nei, ʻaore rā te paka. E nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau, e fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini, ʻoia ia Heimoana Lynds, ʻoia te mono peretiteni o teie nei ʻāmuitahiraʻa. Heimoana, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa, e ʻia ora na atoʻa ra i teie matahiti ʻāpī. ʻIa ora na Heimanu, māuruuru i tā ʻoutou tītauraʻa mai. ʻIa ora na atoʻa te huiraʻatira o tē mātaʻitaʻi mai nei. ʻAhani nā tāʻu uiraʻa mātāmua, ʻua mau tā ʻoutou ʻāmuitahiraʻa i teie poʻipoʻi, e aha te mau rēni rarahi? Nā mua roa, nā roto parau nō te putuputuraʻa nō te poʻipoʻi, ʻua putuputu mātou i te fare ʻoire nō Papeʻete, tā mātou e haʻamāuruuru maitaʻi i te mau tāvana o te fāriʻi, o te tururaʻa i tā mātou mau ʻōpuaraʻa. E putuputu mātou nō nā tumu e toru. Nā mua roa nō te haʻamana i tā mātou, i te tiʻaraʻa o tā mātou ʻāmuitahiraʻa. Te piti o te tumu nō te māʻitiraʻa i te mero o te piha tōroʻa faʻatere, e te ʻāpoʻoraʻa faʻatere atoʻa. E 17 mātou i roto i te ʻāpoʻoraʻa faʻatere. E te toru o te tumu nō te faʻaoti maitaʻi ra i i te faʻanahoraʻa i roto i teie ʻāmuitahiraʻa, ʻoia hoʻi, ʻia haʻamau i te mau tōmite rave ʻohipa. ʻAhani nā Haimona, ʻo vai mā tō roto i teie ʻāmuitahiraʻa? E te rahiraʻa o te mau mero, e mau metua ia. Te mau metua o tei faʻaruru atoʻahia i te ʻati. Eʻita ānei teie faʻanahoraʻa e tito i niʻa i te ʻohipa e ravehia ra i te ʻāua mūtoʻi farāni, e te ʻohipa atoʻa, te hopoiʻa atoʻa tā ʻoutou e rave ra i teie taime? ʻAita roa atu, ʻaita roa atu. Te mau mūtoʻi farāni, e rave hoʻi rātou i tā rātou ʻohipa. ʻAita mātou e parau i tā rātou ʻohipa. Mea maitaʻi, mea maitaʻi. E te fā o tā mātou ia ʻāmuitahiraʻa, i niʻa ia i te mau, i niʻa ia i te faʻaiti o te faʻaʻohiparaʻa i te mau taʻero. Nāhea ia ʻoutou e tauturu i teie mau ʻutuāfare ʻo tei topa na i roto i teie ʻati, maori rā teie rāʻau taʻero? ʻAita e nehenehe parau teie nei e te mau rāveʻa tā mātou e rave, nō te mea ʻaita e mau atu ra e te mau tōmite rave ʻohipa, nō te mea poto roa te taime te poʻipoʻi, ʻaita mātou faʻaoti roa i tā mātou ʻōpuaraʻa, e tītau mātou e putuputu au mātou, nō te faʻaoti ai te tuhaʻa ʻohipa, e muri mai, e tītau au mātou ia ʻoutou, nō te haʻamāramarama mai te tiratira. ʻAhani nā, taui roa tā tāua tumu parau, faʻaea noa ra tāua i teie tumu parau, ʻua faʻaruru nā ʻoe i teie ʻati, e teie fifi, hōʻē tamariʻi tā ʻoe ʻo tei topa na i roto i teie ʻati, maori rā te rāʻau taʻero ice, te paka, nā te reira ānei i tūraʻi ia ʻoe e haʻamau i teie ʻāmuitahiraʻa? ʻOia, nā mua, terā te tumu mātāmua, nō te mea ē, ʻua topa vau i roto i hōʻē, nāhea e parau nei, ʻua moʻe roa, ʻua moʻe vau i te hōʻē taime, ʻaita vau, ʻaore paʻi i ʻite i te vāhi e fāriu ai au. E manaʻo atu ra vau i te mau ʻutuāfare i teie mahana, i teie mahana nei, ʻo tei ū atoʻa i te mau hiʻo, i te mau, nāhea e parau nei. Te nau ʻati mai te huru. ʻAe, te topa paʻi i roto i te ʻati mai te huru, ʻaita rātou i te harihia, nō te tauturu, nō te rāveʻa, nō te ʻāraʻiraʻa. Teie nei, te nehenehe ʻoutou e haʻafātata te nau ʻutuāfare, e mau metua iho ā rā, i niʻa i te tumu parau? ʻAe, ʻua ʻōpua mātou ʻia rave i te rāveʻa mai te huru. ʻIa fārerei i roto i te mau ʻāroa, ʻia fārerei, ʻia fāriʻi mai te mau ʻutuāfare, ʻo tei piʻi mai, ʻo tei ani nei te tauturu, e tē vai ra, tē vai ra. ʻUa haʻamata aʻena te mau ʻutuāfare ʻo tei piʻi ia mātou, nō te ani te tauturu, nō te ani ia mātou e ʻārahi rātou hia, e mea nāhea ai rātou i te rave hōʻē rāveʻa nō te tauturu, nō te ārai, nō te tauturu ia rātou. Haimona, haʻapoto noa mai ʻoe, e aha te tahi poroʻi hopeʻa? Te poroʻi hopeʻa nō te huiraʻatira, nō te mau metua, nō te ʻutuāfare, nō te mau tāʻatiraʻa atoʻa. ʻIa tae te taime ʻia mau maitaʻi tā mātou, tā tātou nei ʻāmuitahiraʻa, ʻa tomo mai, ʻa tomo mai. Nō te mea e hōʻē rāveʻa terā nō te faʻahōhoʻa i te mau metua, i te mau ʻutuāfare, i roto i te paturaʻa o tō tātou fenua, i roto i te raveraʻa ʻāmui, te ʻohipa nō te ananahi o tō tātou mau tamariʻi. Haimona, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou nei tītauraʻa, nā reira atoʻa i te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou nei veʻa. ʻAita atu tāʻu e poroʻi, ʻia faʻaitoito ā i roto i teie tāpura ʻohipa. Māuruuru maitaʻi. Terā, Homa mai Tahiti, pauroa tātou i Raromataʻi, i Raʻiātea iho ā rā, nō te faʻahiti mai i teie ʻōpuaraʻa e haʻamau i te hōʻē rāhui, ʻōpuaraʻa ʻo tei ʻōmuahia mai i te matahiti 2001 ra, i teie mahana ʻua tupu te fārereiraʻa i rotopū i te feiā tautai e te faʻatereraʻa o te ʻoire. Te mau pūʻohuraʻa a Jessica Doucet. Teie te hōhoʻa nō te tairoto nō Uturoa, mai te peu ē, e mana mai te rāhui a te ʻoire. Te ārea tāpaʻo ʻuteʻute, vāhi tapu e ʻōpanihia te mau mea atoʻa i te roaraʻa e 4 matahiti, te ārea ʻūriʻariʻa e mea faʻaturehia te tautai, e te ārea ʻūninamu vai matara noa ia i te taʻata. ʻOhipa teie i ferurihia mai e te ʻoire, te mau taʻata rāvaʻai e te faʻatereraʻa nō te moana, ʻōpuaraʻa fāriʻihia i te huiraʻatira. Mea faufaʻa roa ʻino ʻia haʻamauhia hōʻē rāhui i ʻō nei i Uturoa nei, nō te mea tē varavara nei ra te tahi mau ʻēʻa, nō te mea atoʻa paʻi te rahiraʻa pehi, te rahiraʻa puti. ʻUa tuʻu riʻi hoʻi te manaʻo, e tē vai ra atoʻa paʻi te tahi vāhi e tiʻa hoʻi atu ʻia faʻafarau i tō hoa. Te rāhui e rāveʻa teie nō te faʻaʻaereraʻa i te mau faufaʻa moana e varavara nei, mai te paʻapaʻa, te varo, te māʻoa, te vana, e te vai atu ra, pāruru atoʻa te iʻa mai te faʻatureraʻa i te mau rāveʻa i faʻaʻohipahia nō te tautai. Teie nei tō mea ʻōhie, nō te mea e tītauhia e fāriʻi te mau manaʻo o te taʻatoʻa ra, mau feiā tāiʻa, terā tā rātou mau ʻohipa, e mau feiā tāiʻa, e tāpati, ʻaore rā te heihei, e tiʻa hoʻi ia mātou ʻia tāpeʻa mai te mau manaʻo o te taʻatoʻa ra, e ʻere ia mātou tei tiʻa ai. ʻUa faʻanaho-atoʻa-hia te vāhi nō te haʻapiʻiraʻa i te mau tamariʻi. Si on fait le rāhui, c'est aussi pour le Haʻamau i te hōʻē rāhui nō tō tātou ananahiraʻa e nō tā tātou mau tamariʻi. ʻIa ʻāmui-anaʻe-hia te mau tamariʻi i roto i te faʻanahoraʻa, haʻapiʻi e aha te faufaʻa nō roto mai i te rāhui, nā rātou e teitei atu i teie ʻite i roto i tō rātou mau ʻutuāfare. Transmettre ce savoir-là à leurs parents. E ʻia manuia teie tāpura ʻohipa, e haʻamauhia te hōʻē tōmite tiʻaʻau e ʻāmui i te mau tiʻa mana, te huiraʻatira e te mau tiʻa tāʻatiraʻa, nā rātou e feruri i te mau rāveʻa e au nō te faʻatae i teie tāpura ʻohipa i tōna hopeʻaraʻa, e mai te peu ē e tiʻahia i te ʻāvaʻe nō Tiurai teie ʻōpuaraʻa e haʻamanahia ai i te rururaʻa a te faʻatereraʻa hau fenua. Terā hau tātou ʻua taʻa ʻē roa atu ai, teie ia faʻaararaʻa nō roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Tahiti Faʻaʻā, ʻua tuʻuhia tō Raromataʻi mā i tō Niʻamataʻi mā i raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻūpuatau nō te ua pūai i teie pō. ʻĀreʻa nō teie vairo mataʻi Pita, tei te ātearaʻa hau te 1000 kirometera te ātea ia Tahiti. E hau te 800 kirometera te ātea i te mau pae Tuhaʻa Pae mā, nō reira, ʻa ara maitaʻi, ʻeiaha e haʻafātata i te mau tahora pape, e te mau ʻāpoʻo taheraʻa pape, haʻapaʻo maitaʻi atoʻa i tā tātou mau tamariʻi, e ʻeiaha atoʻa e tere nā niʻa i te moana. Terā, hoa here mā, nā teie atoʻa ia tumu parau e faʻahope i teie nei veʻa nō teie pō. Mahana māʻa nei, māuruuru ā nō tō ʻoutou tiʻaturiraʻa mai i tā tātou nei ʻāfata teata ia Tahiti Nui Télévision, i roto noa maʻa taime iti tā tātou ia veʻa reo farāni, rautihia mai e Esther Cuneo, nō ʻō nei e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻaita atu tāʻu e parau, tē topa ra te ua, haʻapaʻo maitaʻi i niʻa i te porōmu, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.